coob feem ntau nyob rau yav hauv hav thiab yav toj roob ntoos. Qhov qis tsis tshua muaj Hmoob nyob, tiam sis lub nram no kuj yog Hmoob thiab lub zos no. Kuj muaj ib lub zos Hmoob nyob puag tim qhov no na, cov tsev deb puag tim no. Saum ncov roob no, muaj ib lub nyob rau puag saum ncov roob no thiab. Ob lub zos thiab. Feem ntau peb Hmoob yog rau yav hauv roob ntoos kawg nkaus. Kuj muaj ib lub zos nyob rau ntawm qab roob qhov sab zog saum zos ntawd thiab. Li cas xij peem peb Hmoob nyob rau yav hauv roob lawm ces kuj yog ib qho uas xis nyob thiab yog ib qho muaj cua laj siab. Qhov ntawd yog qhov uas peb Hmoob nyiam nyob tshaj plaws. Peb Hmoob feem ntau nyiam nyob rau yav toj siab vim yog xav nyob cov huab cua laj laj thiab cov huab cua txias txias uas zoo uas tsis muaj kab mob xwb. Zoo nkauj zoo nyob, kev khwv noj khwv haus los kuj mus tau zoo thiab kev vaj tsev tej los kuj nyob tau cov uas rau siab thiab khov kho siab nkaus xwb. Muaj sij hawm kuv coj peb mus saib rau yav pem laj pem thiab. Sawv daws ho sib cog saib kuv zaj no thiab ho pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube es kom kuv thiaj muaj siab mus tsuj thiab mus ncig mus saib tsuj qhov txhia chaw rau peb sawv daws tau pom tau saib ua ke. Yog leej twg pom no los ho thov ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab, kom kuv thiaj muaj siab mus tsuj peb Hmoob yav toj roob hauv hav rau peb sawv daws tau saib ua ke. Kuv muaj ib lub qub zos nyob rau puag tim thoob huab tsaus tsaus puag tim no, puag tim no na, puag tim thoob huab dawb dawb puag tim cov rau xoob xo nkaus tim. Nyob zoo, lub sij hawm no peb yuav rov nqes lawm puag nram hauv tsua liab na. Tsam no peb pheej nqes, tsam no peb yuav nram hauv tsua liab los ob tug. Txog na, lub sij hawm no peb txog lawm, tab sis mas txog tsis tau lub siab. Peb qhov txog ntua ntawm ntug tsua peb yeej nqes no lawm puag nrad thiab. Zaum pais lug no ntsia saib puas pom liab xwb, tiam sis mas kuj tsis pom thiab. Li cas los xij, peb mam xauj lub rau nram tau saib puas pom. Pom no ces mam thaij rau peb sawv daws saib. Mloog ne, dej kaum laub kaum los quaj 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 kho siab thiab. Lub tsua tim no na, lub ntawm no nws kuj siab kawg thiab tiam sis mas nws kuj muaj ntoo. Ces kuv xauj ntshai npaum lub nram tog nrad, ces kuv yuav coj peb saib lub nram tog nrad. Ntxab ntxab pog. Mus, peb mus saib nram tog no seb nws zoo nkauj npaum cas. Sawv daws sib cog saib, thaum pib ntxog thaum xaus saib nws ho yuav zoo nkauj npaum cas. Txog ntua lub tsua peb hais tsua liab na, saum no kuj muaj hav ntoo ntau kawg nkaus, tiam sis mas ntsia tsis tau pom thaum qab na. Mus nram tog nrad thiab pom. Pob tsua xaus nkaus ntawm qhov lub xov tooj nws thiaj thaij hau hau na. No tsua liab kiag no, tab sis mas tsis pom liab xwb as. Yog. Saib ua ke peb mus saib. Yeej qhov zoo nkauj thiab, kuj yog qhov rhiab muag heev. Ob yawg nyob ntawd, tab tom thaij ntawd. Peb nqes rau thaum qab no, thib no ces yog tsis muaj ntoo dab tsi roos thiab pom zoo. Ua hau, ti nkaus hau xwb. Peb mus thaum qab no. Thaum qab no saib saib puas pom liab. Lug tsua nyob ke sab no, lug tsua nyob ke sab no. Txoj no txoj taug ntug tsua xwb, ho txoj nqes nyob tom ntej tod. Tuav ruaj, txaus ntshai kawg nkaus li. Pob tsuas nyob ke ntawm qhov no. Tus na, tus no ntoo qhua tuaj thaj daim. Tuav ruaj ruaj mas. Saib saib puas pom muaj liab. Siab kawg nkaus lub tsua no, tsua liab nkaus. Tus ntoo ntoo qhua na, ob tug no ntoo qhua xwb. Ib tug no, ib tug no. Qhov txaus ntshai kawg nkaus. Yog muaj dej tsis muaj hlwb los tsis muaj zoo txuj ci ces yeej tsis kam tuaj rau qhov chaw no li. Tsis dam, tsis dam, tab sis mas koj dam yuav raug xwb. Tej cov laj saib ne. Puas nyuaj, koj tub puas nyuaj? Nyuaj kawg thiab, yog ib yam uas rhiab kawg nkaus yom. Yog tias leej twg tsis muaj, Hmoob hais tsis muaj dej mus ces siab kawg nkaus. Yog tias muaj cov tsuas ntawd mas, muaj cov ntoo ntawd mas haj yam txaus ntshai. Qhov no qhov peb nyob xoo nkaus na, tsuj pem npoo tsua. Saib zoo ib chim, tsuj pem qhov av nplaum ntag ntag ne. Qhov uas txaus ntshai kawg nkaus. Tiam sis peb thiaj tau tuaj thaij rau peb sawv daws tau saib. Yog tias leej twg tsis kam tuaj saib no los ho saib xov tooj.